wedi bod yn gwneud ein gorau i ofalu ein cymuned yn ystod y cyfnod clo drwy. Baratoi oedfa ddigidol bob Sul ar gyfer aelodau a ffrindiau a. Chynnal Ysgol Sul dros Zoom. Mae'r tîm bugeilio wedi bod yn brysur yn siopa i'r aelodau sy'n hunan ynysu. Rydyn ni plant yr Ysgol Sul wedi creu ac anfon cardiau atynt. Cludo te prynhawn i bob stepen drws. Rhannu a sgwrs dros Zoom a helpu rhai aelodau i weithio Zoom. A phaned cyn noswylio, gan bod oriau'r nos yn hir yn ystod y gaeaf. Gofalu am deulu'r tŷ capel sydd wedi dod atom o Syria i fyw. Ond rydym wedi bod yn parhau i ofalu am y gymuned hefyd. Tacsi bwyd i banc bwyd! Pasta! Blowd! Papur toilet! Bant â ni, bois! Cyflwyno nwyddau crefft i Cartref Plas y Dderwen. Cyflwynio nwyddau i wardiau Ysbyty Glangwili. Codi arian i Tarian Cymru i brynu PPE a bore coffi Macmillan yn ein ceir. Cefnogi cymorth Cristnogol. A chefnogi apêl Anrhegion Nadolig Cyngor Sir Gâr. Teulu ydyn ni yng Nghapel y Priordy. I ni wedi gwneud ein gorau i edrych ar ôl ein gilydd a'r gymuned yn ystod y cyfnod clo. A byddwn yn parhau i ofalu am bob un i'r dyfodol.